Uta mai le Malo tele o Amerika, Mulipola Mose ma Maria Ula Lapa Kolisi le Faaumu Seualuga ma maliu mai Lusi po o a mai olua, Tauafe Siliami Tuanai ma Lisi, Tupuola Peronise Anau ma le faletua ia Mafa, Levave ma Monica Pala Smith, Afa ma Lau Brown, Vaea ma Janet Lang Shu, Taulapapa Amata Fai Iosefo Avito ma Susana, Piu Weaver, o a mai oe Piu, Robert Peterson, Duane Sooalo Tiatia, Lefaova o Tuuaga Seata ma le faletua ia Lisa Solema Laban, Taateo Fatialofa, Unasa Vainalepa, Kay Chelson Kuka, Mainuu Mainuoti, Mika Mulipola ma Filomena, Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua Mafuta mai Western Australia, Susuga ia Taumalae ma le faletua ia Papa Sama, Fioga ia Leau Anae ma le faletua ia Lina Tiuli, Le faletua ia Leata Tavale, malo le soifua manuia, Vui Va Uelese ma Vaiauma, Namulauulu ma Tauaaletoa Pelepesite Tamasone, Aumua Pita Le Aututu Manuleleua, Fioga ia Sua Asaua Sua ma Sene, Olomanu'u Sini ma le faletua, Fioga ia Fonoti Vito ma Sausoo aemaise Amituanai Simati ma si au uo ia Soia Kenese, malo le galue uso. Ia aemaise le tapuaiga a si a matou Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, i lau Afioga i le Faletua Uliuli Kari, Liuliugatale le Tofa i le Taulagi Ropeti Stewart o le Afoa ma Elisapeta Onofia Nauma Manaia ma le Afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo. Malo lava le tapuai, faafetai. Se foi le Afioga ia Taumanupepe Sopo Tafea Maalii ma le Faletua ia Beka Parker Togatuki, manuia lava faigamalaga mai nei Samoa, lau Afioga i le Sao. Ia aemaise le tapuaiga a le Sao, lau Afioga i le Sao Sa Mau Leatigaga e ono Soli Tamalii Timani Sa Mau my best. Ia aemaise si ou faletua aulelei ma le amio lelei ia Manaia ma le aiga alii. Viia lava le Atua ona o lua faafetai lava le agalelei mai nei polokalame. Tai foi mo mea uma lava, faafetai foi i le tausiga o lenei polokalame i so o se auala. Le viiga lea o le Atua tatou te felosipi faatasi ai i lenei itula o le afiafi. Yo, yo. Vaiaso ngai muamua. Tuufaatasia ia Keriso, le sini lea o lenei mafutaga. A tama ma teine talavou, e potopoto mai faaleagaga. Faamautu le taofi o Iesu o. 10 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Samoa nei. Le viiga o le Atua sa tapenaina i le Ekalesia EFKS mai Fasitootai, pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia, o lea ua outou silasila mai, e faamalulu atu foi i le tatou tatou polokalame, ia, ua alu alu lava faiga a le inisinia te i ua motu e le i uma atu lau lau saunoaga faatalofa i le mamalu o le tatou atunuu. Afai la e te faafogafoga mai ua le i tau atu lou suafa i le faatalofa, ia se i aulia foi ia taeao, ia ona toe tau atu lea o lou suafa i le faatalofa leaga ua motu mai le mea a tatou. I le matou api o foliga, ia, lea ua mafuta mai le afioga ia Tupai o le Vaililigi Faasalafa Tapuai Kuka mai i Fualuga i Savaii. Malo le soifua manuia, malo le tapuai. Aemaise foi Fineaso Koloa, lea foi ua talotalo mai lona aao, ia viia le Atua. Tai foi faafeiloai ma faaaloalo mai Tupai o le Vaililigi Faasalafa, faafetai tele lava. Teuila Maxi, ia viia lava le Atua, faafetai i le mafuta mai tatou pokalame. Aemaise foi Taulapapa Trish Lemusu Leota, faafetai mo faamanuiaga, faafetai faafeiloai mai. Reupena Moa, a le au tupue Reupena Moa, mafuta mai Tufulele, ia viia lava le Alii. Aemaise foi Aso Vale Faalavaau, mafuta mai i Melepone i Ausetalia, ia faafetai i lau Afioga i le Faletua le mafuta mai tatou pokalame. Ia, le agaga faaaloalo e faafeiloai foi i le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa lea ua mafuta atu i lalo ae o le i lalo ae o le pulu, oi, fea le igoa o le mea, i lalo ae o le fao, i i inei i Samoa, i le itu lea i fea le pitonuu lea sa tatou malaga atu i ai. Atua. Le itu lea i Atua, a, ia faafeiloai atu i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, Afioga i le Tui Aana Aveau Malaga, tama faasausau a le itumalo, o le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea. Le faauluuluga o le Aiga Malosi, vaeane foi lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia ae o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill. Malo le soifua manuia Toleafoa. Malo foi le soifua ma le lagi e mama i lenei foi itula matagofie o le afiafi nei i Samoa nei. Ia, e i ai lava le lagona ma le ma le manatu ia e momoli pea le viiga ma le faafetai i le Atua. E faatalofa atu foi i le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga i nuu. Ou te talitonu lava e uli ma sao mea uma pe a tatou faatasi ma le Agaga o le tatou Alii Faaola. E pei ona fetalai Iesu, o se mea e i ai se toatasi po o se toalua e tautau ai lou igoa, e faapena ona auai faatasi ma i latou. Le agaga maualuga, le agaga faafetai, viia le alofa o le Atua ua tatou faasalalau atu i Samoa i le tatou tofi ai nuu. Ioe, ia, viia le Alii, viia le Alii, o lea lava e manuia lava maua i inei i Samoa nei. Ua outou silasila mai, ia, ua faateleina lou aulelei o lau afioga mamalu. Ia, o lea lava e lo o solosolo lelei. O lea ua ou faigaluega, te faigaluega la i o ia Samau, le afioga i le Sao ia Samau Leatigaagaeono Solitamalii Timani Samau. Ia, o au lea ua ou faia ia totogi o le aufaigaluega a Samau, ona o lea o le a sa sauni foi le afioga i le Sao e e afio atu foi e tafao atu i ina i Niu Sila ma Ausetalia, ia o lea la ua ou faataitai atu ai i le faiga o totogi o lana aufaigaluega. Ia o le aso la ananafi, ia o ananafi la na ou alu ai e e teu tupe. Ia tasi lena galuega ou te faia o lou alu lea e teu tupe a le a le a ia e le ma ia e le mai lava pisinisi a le tamaloa le afioga i le Sao. Ia ma e fai lava e au ia lou au totogi e le faia la e le Sao. Tasi le aso ae $500 le totogi. Ia o tala atu tala fiafia atu na ia te outou. O lo o manuia lava maua uma i le tausiga ma le agalelei mai. Afioga i le Sao ia Samau, faafetai tele lava i le tele o mea ua tapenaina e lenei tamalii. Malie Aemaise lava. foi le tulaga o le lagolagoina o le tatou polokalame. Manatua tatou ua maua lea ua i inei i Samoa. Ia, o lo o faapena ona agalelei mai lava le tatou Maota o Samoa, viiga o le Atua. Ia, o le mea lelei o le fanau a le Atua e osiosi. A oo la i taimi faapenei, ia, e i ai lava mea e tatau ona tatou tapena ma tatou sauniuni. Ia, a o ia mea uma lava, momoli ai le viiga ma le faafetai. Faafetai tele lava i nuu, ua e taua le Afioga i le Sao ia Samau, ia ua lasi, ua tualasi le tele o ana meaalofa, lona agalelei i le faigamalaga, ia aemaise foi ia tulaga o lo o i ai tatou nei, lea ua tatou i nei i Samoa nei. O lea foi ua amata ona faatulaga nisi foi vaaiga fou o le tatou polokalame, ua maua le laolao lelei e nofo ai Toleafoa, ia e faakamuka lelei, ia aua le silafia, le silafia le atunuu ma le silasila mai le atunuu, ia faamalieina le latou faafofogaaga a Ainuu. Alo, e faafeiloai foi ia Oli Stairs le mafuta mai. Oli. A Viliamu Leului, malo le soifua manuia. Josa Leau, malo faafetai mai Samoa. Faafetai lava, faapea foi ia Nonu Pusaloa, faafetai Keneti Upeli, pea foi ia Silia Vito, ia Silia Vito, Rosa, Li, Rosa Leo, faafetai, ia aemaise foi le talaiga ia Moemalo Tanielu Tito, lea ua mafuta mai i Sini, Ausetalia. Stevie Upati, malo lava le galue i lenei aso Stevie Upati, faafetai lava. Pea foi ia Tina Alataua, faafetai. Le faletua ia Vaiauma Vauelese, mafuta mai Melepone, ia faafetai tele lava le mafuta mai ma agalelei mai foi i tatou polokalame nei. Pea foi ia Simoli Solomona, faafetai le mafuta mai. Le afioga ia Tuifaasina Perkin Tauvaohido, ia faafetai le mafuta mai. Pea foi ia Sheila Rose Ainuu, ia viia lava le Atua ona o outou. E momoli atu foi le faafetai tele lava ia te outou lea ua mafai ona agalelei mai, ia lafo mai foi ia i le tatou suā seleni, ia e agalelei mai ai foi le faamoemoe pei ona outou silafia ai le ma i ai nei i Samoa nei, ia lea ua outou silafia lava mea uma. E i ai se taimi ia ona faamatalatala taitasi uma atu lea o mea uma, ia ae mo lenei lava taimi, e momoli atu le faafetai tele ia Aunasa Vainalepa, Jelson Kuka, ia mai Melepone, ia lafo mai le $500, viia le Alii, faafetai. Aemaise foi ia Manusina Setefano ma le faletua ia Mataia mai i Sydney, Australia, $300. I nei lava i Samoa, ia sa agalelei mai foi le agelu i le $2,000 i nei Samoa. Faapena foi le isi agelu i nei lava i Samoa e $2,000. Ia, aemaise foi si tuafafine o Ulugia Buffalo Boy mai o i Hawaii, ia Ia Taumanuula Seupule, ia, na susu mai, afio mai foi nei le taeao, ia ma momoli mai le $300 Samoa, ia e agalelei mai ai le faamoemoe e pei ona i ai. Aemaise foi le Susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma le faletua ia Julia mai i I Brisbane, ia agalelei mai foi le $500, faafetai. Aemaise foi a Pupuifatu Elia Tauiliili ma le faletua ia Filipina mai i Sini, Ausetalia, agalelei mai foi le $300. Ia viia lava le Atua ona o le tou alofa ma le tou agalelei. Ia, e faaputuputu lava le tatou seleni lea e pei ona outou silafia, ia e i ai le mea ma te mananao ai e tou te fesoasoani mai ai. Tatou loia, ia ua uma ona totogi mea uma, ia ae o le seleni lea e i ai tua o le seleni lea, ia ae i ai foi le taimi e faamatalatala uma atu ai. Ae e o le tatou pay ID e tou te agalelei mai ai ma tou alolofa mai ai i lenei faamoemoe, o le 0447 262 375, 0447 262 375. Ae mo i latou o e mafuta mai Niu Sila faapea foi le Malo tele o Amerika, ia o lo o i ai tatou Western Union faapea foi le tatou MoneyGram i le suafa o Sai'a Toleafoa. Pau lava lena, o le ID masani lava lea e masani ona faaputu mai ai tatou seleni, ia aua foi faamoemoe a le tatou HRPP, ia o le ID lava lena lea e faaaoga, ia ma le tatou Pay ID lena o le 0447 262 375. Momoli atu ai le faafetai tele lava ia te outou o e o mafuta mai i tatou atunuu i ma o le lalolagi, ia le agalelei mai lenei faamoemoe, aemaise foi i latou i Samoa nei, ia e ui lava foi ina tele le mativa ma tele le le tagolima ma leai ma ni tupe, ia a o lea lava e agalelei mai i so o se auala, ia ma nai seleni foi e fesoasoani mai ai i le faamoemoe e pei ona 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 o outou silafia Toleafoa. Malo, pei o lea ua fofoga atu e lau Afioga i le Tamaitai o le Maota le faafofogaaga foi i le paia lasilasi o le tatou atunuu. Ia e fou, ia ou te manatu lava e le fou le Atua. O taimi uma lava o lo o faapena ona tuumatapaga pea e le Atua mea uma lava tatou te savavali, o fuafuaga aemaise foi tulaga ua tutupu mai. Ia e le taitai foi ona malolo lava le fili ma le tiapolo. O tatou ma le tatou savaliga ia tatou lototele. O le tapenaga ua i ai tatou ma le tatou polokalame, tatou te savali lava i luga o le Tulafono. Malie E le la. maumau le tatou taimi tatou te agai i luga o le Faamasinoga o lo o faia i luga o upega tafailagi, ua tatou iloa o lea ua iu i Samoa mea uma lava. Ia pei o le taua foi lea a Nafanua Ainuu, Ioe. A ave uma lava i Ao, ave i o, ave lava i o le motu o Salafai, e na iu mai lava i Aana, ia i Leulumoega, na iu mai ai Malo. O lea la ou te vaai nei, o mea uma ia lea na tatou finau ai, lea ua iu mai Samoa. Lea la ua muamua mai le Maota o Samoa, viiga o le Atua i totonu o le tatou laufanua o Samoa nei, lea ua faatulaga le tatou polokalame e talitali ai. O a nisi mea uma ou te vaai atu i le vevesi la i ai, ia o le vevesi lava o luga o faufauga, a ma na vevesi, e iu mai lava i Samoa. Lea ua tapena tatou, ia e le faapea ou te vaai faatauvaa i le tatou mafutaga. Le nonofo ai o tupu ma ee o Samoa i lalo o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, e manumalo lava ia tatou le tatou tatalo, tatou loto faamagalo, ia faapena ona tatou finauina le amiotonu lea o lo o faapena ona vevesi ai le tatou atunuu. O lea ua uma atu nisi o vaega, lea ua taatia mai nisi o faamasinoga, ananei na fai foi nisi faamasinoga, toe lua vai i le tolu vaiaso, ia faapena foi ona iu foi se faamasinoga ua leva ona faatali ai Samoa o le faufauga lea ma le tuaia lea o le fetalaiga ia Lealailepule, leva ona tatou faatali ai. O ia mea uma, ia, e le tuulafoaiina ai tatou e le Atua. Sa pepese ma alalaga, e faapena foi le la itu, pepese ma alalaga e tuu atu i luma o le Atua. Lea ua tu uma mea i luma o le Atua, o le a le tali e mai tatou, tatou faatalitali. Ae le avea la ma mea la la tatou le tapena ai. Lea ou te fesili pea lou mafaufau, ia, o lo o vaaia pea le tulaga e fesoasoani mai o le Agaga o le Alii i lea aso ma le aso, o lea foi faatulaga, maea foi tapenaga o lenei aso, taeao foi le isi aso, e le malolo i tatou nei, talu ai ona e faigata le tapuaiga a le atunuu. Ua tele taimi ua tatou mafuta ai faapenei, omai lava le tou faatuatuaga, e leai lava se mea o faapena ona sasi ai le tatou Maota o Samoa, viiga i le Atua. Manaia foi finauga o lo o fai nei i totonu o le tatou Palemene, finauga a le aufaipolikiki, ia a o le finauga o faamatalaga o tala sao i luga o upega tafailagi, lea ua aafia lau le tautala i le tulaga lea. E ui tele se faanoanoa, tele se vaai atu i le le fetaui, ae le mafai ona oo i ai, leaga na o le faamasinoga e iu ai mea uma. Sau ai le faafafine o i ai. Faafafine. O le faafafine na i luga. O le faafafine i luga o upega tafailagi. O le mea lea talanoa ai, lea talanoa atu ai tupu mai o le atunuu i totonu o si o tatou laufanua. Tele ia mea o tagata vaai ai foi, e faapena foi ona tilotilo i ai. Ia, o nei foi ia, lea sa faaauau ai foi le faamasinoga a le fetalaiga ia ia Vaelua, ia o se tasi foi o toa manumanu. Malie lava. O le HRPP, tasi lenei tamalii ua ofo lava lona tofi, ia e finauina ai le amiotonu. O lo o la finau ma se tasi foi o tamalii foi mai le Vaega Faaupufai o le FAST, ia i tulaga lava ia mo mea o le o le faatau o le palota, ia ma tulaga faapena. O nisi vaega uma tama ma tina, ia ua toe ave i tua isi sue. Ia, o le talitonuga lava, ia, ua masani lava nei tagata i tulaga faapena i nuu. Ioe. E le moni le faatuatua i le Atua. E ese le alaga mai fai mai e fai le mea moni ma le mea sao, a. Ia, ae toe o lava latua i tua toe agasala faatasi mai latou i le a? O le le faia o le mea moni ma le mea sao. Ia, talitonu, e o aso mai aso, e manatua pea taeao o lea tagata ma lea tagata. Le tagata amio piopio, tagata na te faaaogaina tupe, o na mea uma lava, ia, o lo o i ai le tali i luga E o. manaia foi Toleafoa le faafofoga mai foi o si o tatou atunuu. O lea o lo o o lo o a foi, o lea o lo o faagasolo pea le, le, le faamasinoga lea i le tatou faipule le afioga ia Vaelua, ia faapea foi ia le sa avea ma faipule. O le mea la e ou te, ou te faatauaina ai le, le, le faamasinoga lea e fai, ona o i lea e suesueina ai foi le, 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 le seleni lea o le poloketi. A, aua o lenei seleni, e le, o le tele o itumalo o lo o vevesi ai i le seleni lenei. Ae vaai outou, faataitaiga lelei lava lea ua fai e le Afioga i le alii faipule lea ia Vaelua. O le o i le ave i le ave i le faamasinoga, ave i le faamasinoga pe afai e le o malilie outou finagalo i le faaaogaina ma le ma le faaaogaina o le o le seleni lea o le poloketi. Leaga o le seleni lea, o le seleni a oe, o le seleni a au, seleni a Toleafoa, seleni a tagata Samoa uma lava. Lea la ua aumai le faataitaiga manaia lava lea mai i le faipule lea. Ia o lea na mataulia foi lea sa avatu lava i luga i upega tafailagi le faaletonu o seleni tau mai ai le afioaga lea ma le itumalo lea Faasaleleaga 2. Ia lea la, a i ai, aua e i ai foi le isi, le isi foi itumalo na aumai ia te au ia latou faamaumauga o o latou poloketi. Ou te le mafai ona ou avatuina i luga i le tatou polokalame. Ou te manao e o lava latou e ave i le faamasinoga, ave i le faamasinoga mea nei, o mea moni ma le faamaoni lea e fai e outou, ave la i le faamasinoga, faasala ai faipule ia e le faamaoni i le faiga o tou tupe. Ia, o le fautuaga lena mo outou ia faafogafoga mai i Samoa nei, lea la ua amatamea le Afioga ia Vaelua i le latou foi ia seleni, ua le fetaui le mea na avatu ai le seleni ma le polo, ma le faamoemoe Toleafoa. Moa e lelei, pei o le tulaga na i ai Nuú lea tatou te molimauina i luga i taimi e fai ai tatou fonotaga ma mea faapena, o lo o tatou faalogologo pea i le upu lea, o le amiotonu o le Atua, o le amiotonu o le Atua, o le amiotonu o le Atua. E a amiotonu o le Atua lea tatou te vaavaai atu nei, kipi le aka o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, faafelelei. A o tagata ia e tasi ai Nuú. O le tulaga lea i nei o le faavevesi i luga o upega tafailagi, faaleagaina o le tatou polokalame, ia, o le liliuina o upu, o le faiga o video, ma mea uma lava na. Pau lava le mea lea e fai e tagata nei, ia, o le amiotonu o le Atua. Toleafoa, e oo lava i lau faatalofa ma, ma lau uma ia, ia agavaa ma, ma suafa matai o le Afioga i le Taitai Sili. Oi, e feogosi ai foi, e kiga ai foi loa ko Satani talofa e iā outou, vaai outou. E leai lava ma sina kaupopole lava o Ainuu, pe fia ni kou aka e kakipi iā Ainuu ma ana mea e fai, JR a Ainuu ia, o lau lava afioga mamalu lea, e leai lava se isi na te faatoilaloina lau afioga mamalu. A Ainuu, pei o le tulaga lena a e saunoa faapena, na i ai lea o lata manatu ai o oe se tagata leaga. O le mea e tatau ona malamalama ai. Leaga e ofo ka kipi aka aka. Ia, e le pei ona malamalama. Vaai ea o nofo se Ainuu ma kipi ni aka mai o outou ma, leai. Ioe, E o le le maumau malamalama ai le le taimi o Tulafono. Ainuu i nā mea vaivai. O la e malamalama le Tulafono, a o le faamalamalamaina o tatou. Ia, o le taimi e fai ai le siau a Ainuu, o le taimi lena o lo o faapena ona ia faasoa atu ai i le toatele lava o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, o e ua paaga, o lea e faapena ona latou fiafia e faalogologo i le tamaitai o le Maota. Peitai ane, ua faauiga sese le toatele o le au vaega nei, ona mai lea fai i luga, pei foliga mai o se mea matua mafatia nei tagata i nuu. Ioe, o le tatalo ia ma le manatu, o le aiatatau lava lea e fai ai lau polokalame, ma e tautala. O lea la ou te vaai atu nei, e o faapea mai whina le, e faapea o lea e te, e te upu malolosi atu le atunuu. Leai. Mea na e le mafai ona latou mai e molia oe Ainuu. Leaga o la e aumai video e fa, e nei, o outou ia e faia upu leaga, upu masoa, e talafa mai Ainuu. Na pele foliga mai, a tali atu Ainuu, lea la ua i ai le faatulagaga o le tatou Ma le Maota isi mea Samoa viiga le Atua. Toleafoa, e o ka sui tatou video. A, na aumai loa lea o foliga aulelei ma le, ma le la lelei. Na pei lea na faamemumemu mai o ou laugutu ma, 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 a la e, e, La e na ese o upu. sui o video ai ni. Ah. La na o sui o video. Ah. E taumafai foi na le e tuutuu laitiiti i lalo oe a tau tuuloga latou. E leai lava sau mea aoga e maua i lena mea. Ae aua lou matua, ae aua e fai lou fanau. E leai lava se mea aoga e maua. E fiu lava e fai. A lea i ai lava i luga o le polokalame vilo sao lava sa saunoa ai lau afioga mamalu. Tou te fiu lava e tasui au upu ma, ma, ma faaali ou foliga ma ou laugutu aulelei. E avatu lava le video o le Maota Samoa viiga ka i luma o le faamasinoga, o le mea tonu lava lea na tautala i ai le afioga mamalu. Ainuu, ua uma ona taoto Tulafono ma mea uma. O tulaga o mea nei o faasalalauga ma mea uma na taoto uma lava. Ia ae peitai ane, ou te talitonu, ia, pei ona fai atu, vai po e ata nei o ai tagi taeao. Ioe. O lea ua tatou vaai, ua tapena foi le Maota o Samoa viiga o le Atua. O le, o le tulaga lea inu, a, se te vai pe se, Se ma'i foi na uma atu na fai lea mea oso mai lea mea. Ioe. Uma fai lea mea oso mea. A o tagata nei. O le mea la lea ou te tatalo i le Atua, ia mai lana faamagaloga. Ioe. Ia faapena ona faamagalo ai nei tagata. E ke iloa e Toleafoa o lau tatalo na, e le mafai ona misi tagata nei i lau tatalo. Faamagalo ia te i latou o e o a mo latou o latou o latou koluse i le polokalame nei. Ia ma faamagalo i e o ita mai. O le tulaga muamua lena. O le tele o mea ia lea e fesiligia ai tatou tama ma tina, lea ua uma ona avatu le tala a Toleafoa, o le tele o nei mea e le mafai ona ou faamatalaina i luga o le tatou polokalame, ia ae tou te onosai. O lea tou te vaavaai mai pea o lo o laeiina pea laei o le agaga o le alofa o le Atua i aso uma, i aso uma lava. E nai o tatou tauaiga, ia lavapapale mai, ua saasaa taimi o le tiapolo, Malie lava. Ua le toe i ai ni aso. O lo o faitau vaiaso isi tatou mataupu. I i le mataupu ia o faamasinoga ia laiti, faafetai tele lava i le tofa ia Finale ia Vaelua Samau. O le, o le faataitaiga lea e tatau ona savavali ai le faiga polokiki mo le lumanai. Pe te FASA, pe te HRPP, po o le a le ituaiga pati e te i ai, pe te tautua, pe te SUPO, ia, po le, pe te faamuamua Samoa, ia, po le, po le Vaega foi lea Tumua ma Pule, ia, o le faataitaiga lea ua fai e Finale le fetalaiga e Vaelua. Faafetai tele i lenei tamalii, o se tamalii ua lauiloa ia Samoa le ona tamaoaiga ma le tagata, e le o se tagata Finale tulou lava, te iloa tasi lea tagata ua ave i le Atua faamanuiaga e tele, ae ua sau lava e ofo lona tulai mai le tofi, e alu lava e fai le mea lea aua le lumanai mo le savaliga o faiga palota. E malie le mea Samoa, aua o maua o lea ma te tapuai. Tapuai lava i faamasinoga lea, faamasinoga lea a tatou, faamasinoga uma lava lea ma te tapuai ai. Ia, uma mai le faamasinoga i lea aso, ia faamatala mai mea sa tutupu i totonu o le o le faamasinoga. Ia, ua manao ia le o lo o finau ma, ma Vaelua, aua pei o ia lea lea na alu ma molia ia Vaelua, e alu e ave i tua le tagi. Ia, lea na faamatala foi e le hero o le tatou polokalame, e ave i tua le tagi, e ave faalelei i tua. A o le mea muamua, ua leva ona faatali foi lea pe totogi atu e Vaelua se tupe iā ia pei o le tele ia e le mafai, le mafai. Ia, a o le mea la la ua tupu, ia ua o atu nei la i tai o le ofisa, e le i avaai o le i o i le fale faamasino, e le i avatu latou molimau, aua lea faapea e o atu e ave i tua ia le ia le mataupu e faalelei i tua. Ia ae tu mai ia le ia ia le afioga foi i le faamasino ia Mata ma faapea mai, na tuu atu le 4 itula e aumai ai outou molimau, tapena mai ai outou molimau. Ia lea la na faatopetope ai lea o le... A o le mea la e malie ai le mea, ua sau nei la le loia a, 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 a Magele, fai le loia a Vaelua e ave i tua le mataupu ae, ae, ae alu ae, a foi, e muamua, a, e amatamea le loia a Vaelua ma Vaelua e o e ave i tua le mataupu. Se vaai i ai pei lava la e fai vale. Ia ona fai atu foi lea o le loia a Vaelua ia ma Vaelua e leai. E le avea i tua le tatou mataupu. Afai la ua mananao outou e ave i tua, ona o lea o outou e ave i tua leaga o outou e ana le tagi. A o outou foi na tou te mananao e ave i tua le mataupu. Ia ua le mafai lava la ona ave i tua le mataupu. O tulaga na o lea ua faasolosolo maea le faamasinoga lea. Ou te iloa la e maua se tala atoatoa. A o nisi na o faamaumauga o finale, ia o mea ia sa faapena, ia lea sa saunoa ai foi le afioga i le Failautusi o le tatou le tatou Vaega Faaupufai le Susuga ia Lealailepule, ia e ao ona malamalama ai foi le faafofogaaga leaga Outou faafofoga mai la outou Samoa i mea o lo o faia nei nei. A ou te fai atu, toeitiiti 10 ia mo mea o faamai foi o faavae i le Atua, faavae, a se vaavaai ai i mea e tutupu mai. E manao e fufi le mea moni, fufi i lalo, faalafi le mea moni, ae fai pea soligatulafono Samoa. Ia, o mea na i nuu, pei o lea ua toe faalua ona fai atu, mea lava ia e ave i luma o le faamasinoga. A o le logologo faamalamalamaina o le atunuu, ia lea ua e saunoa i ai. E le oo i ai se tala Toleafoa i le faamasinoga. Toe pau lava lea o le laveai a tatou o Samoa, toe o le faamasinoga. A maea loa le faamasinoga, ia, tatou omai loa lea i totonu, o le a lava le mea ua i ai tatou, ia tatou malilie. o le taliga mai le Atua. Manaia tele le faafetai a Tina Liutua, a, Liu, Liutai. Faafetai tele lau Afioga Vaelua ma le aiga. Afai e le faasaosaoa nei mea sese, o le a solo, le a sosolo ai le a, le, le amio leaga ma nei mea sese. Ia sao lelei lava. O le tulaga lea tatou te mananao ai, fai le mea sao. Fai le mea moni ma le faamaoni e ogatusa ma le finagalo o le Atua. Pau lava lena o le mea e manao ai le tagata Samoa moni, e alofa i lona atunuu ma alofa i le Atua soifua. Fai o le mea moni. E tele ia, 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 ia le upu lea faaaoga o le fai le mea sao, Ainuu, e sao lava le tagata i ona manatu. Malie lava. Leai lava le tagata e fai mai leai, e sao lava le tagata i ona manatu. A o le faia lea o le amiotonu lea e finau ai nei, na o le Atua lava e i ai lona amiotonu. A o le amiotonu o le Atua, e mai le faamasinoga. O lea ua tatou vaavaai i le taimi nei, ia ua manao le atunuu i le filemu. Malie la. Ia, a o lea filemu, e maua mai le amiotonu. Malie la. E le mafai ona tatou filemu pe a le maua mai le amiotonu o le Atua tatou te savavali ai. Tala faataitai e Nu'u. Lea ua tatou vaai i le taimi lenei, ia, o le tele lava o tagata, ia, o lea ua see le tatou Malo. Lelei, viia le Alii, ua see le Malo. Lea ua tatou vaai ai i faafitauli o lo o see ai le Malo, viia le Alii, lea tatou te iloa. A o le mea e tatau ona tatou alalaga ma tatou mafaufau ai, ia taunuu le faamasinoga. O le faamasinoga, omai ai tali o mea uma nei. E i ai nisi faitioga ua ou faalogo ai Ainuu, ua manatu nisi a faapea mai, afai ae faaletonu nai palota laiti ia, a, ae tulai mai ia faufauga lea, e ono toe suia le, a, e ono toe suia se tulaga o lo o i ai le tatou faigamalo. Pei ona fai atu i le taimi o le faigamalo lea na tulai mai ai le faigamalo a le Tamaitai Palemia ia Fiame i lona faigamalo, e 3 tausaga ma 10 masina. 3 tausaga ma 10 masina. O le a le mea na tupu i ai? Tatou iloa lava le mea sa tupu i ai. Ia ua uma. Lea ua taatia mai, lea ua vaai nei. Faigamalo lea e tulai mai nei i le taimi lenei, ia, e le iloa e tatou, e le iloa e oe, e le iloa e au. Na o le Atua na te silafia. A o lau vaavaai faale-mafaufau i lau tilotilo atu, ou te talitonu lava Ainuu, a, e, e le faigofie ia te au lau tilotilo atu i le tulaga ua amata ai le tatou faigamalo. O tulaga ia e i nei, e tonu lava le mafuaina, aua ne i o tatou palalaai, aua ne i o tatou fefefe, aua aua lava ae tatou savavali, pei lava le se mea o tupu. Tatou savalivali pei lava le fili faapea mai le fili, ua iloaina na ia, leai. O lea ua tele fili o lima ou te le i pisa lava i ai. Aisea? Ou te manao lava e soso ia latalata ia fai le tala na fai e feina le Tavita. Le Atua e, aumai ou fili o luma. Le Atua e, aumai ou fili o luma. Yeah. O fili latou le fua, a faapea latou ia, lo, ua mai oe, ua mai oe le uso. Ae le iloa le fili, o lea ua ogatotonu le alofilima o Toleafoa. A, le taimi lava e oo e taunuu ai mea uma nei, taimi lena e nifo loa Toleafoa i ai, fili, ou te faamagalo ia te oe ma lou mea ua fai. Ia e, ae vaai oe, e leai se mea a Toleafoa e faia. Aisea, leaga ou te le, e le i aoaoina au ou te savali i tua po o autafa, na aoaoina ou te savali i luma. Lea la ua outou vaai mai, e leai lava ma se faaupuga na misi, na paʻū i tala uma na faamatala Toleafoa mai Sini Ausetalia, lea ua oo mai i Samoa. Ou te, ou te talitonu lava manatu o tagata Ainu, a faapea e faasafa le alii lea, ia faatauleaga le igoa o le alii lea, faamasiasi le alii lea, e fiu e mafai ona tatou talepea le, le igoa o le alii lea. A, vaai outou, e, e le mafai ona outou talepea, leaga o mea a le Atua, e le ni au mea. Mea mai le Atua, faaaupegaina ai Toleafoa, e le mafai ona outou faaleagaina ma outou talepeina. Aga e pau lau, lau lui ia te outou, leaga lea ua outou malepelepe ai, lea ua outou ola faavasivasi ai, lea ua outou ola ua le iloa pe tou te o i luma pe tou i tua, lea ua taatia le ata i malae i le tilotilo a le atunuu ia te outou, ia lea ua tatou vaai ai. O le lava na faaleagaina ma faaleagaina le Maota o Samoa viiga o le Atua, o e o lo o faia tala pepelo ma faasalalau i luga o upega tafailagi, E leai lava ma se tala a Toleafoa e fai atu i ai, ae pau lava le tala a Toleafoa, ia faamanuia le Atua i tou mea leaga o fai, o le Atua foi e talia uma outou. O le tali lena e Niu. Alo, momoli atu foi le faafetai tele lava ia Taumanuula Seupule. Faafetai lava i lau Afioga i le Faletua ua leva na saili mai e le Afioga i le Faletua le mea lea ma te i ai. Ia se i tuutuu mai foi ona tauau e fesoasoani mai foi ma agalelei mai. Ia. Toe sau loa le faletua kalonga kaele atu ale. Ia, o ana nei, ia na ma o ai agai i tua i o, o, o la i le atu Aleipata. Ia ua ou kilokilo nei i le atu Aleipata, ia ma ou manatua ai lava ia, ia le afioga foi le faletua ia, ia Olioli le Alii, a, ia Oli, ia Laufili Arona, ia faapea foi le afioga ia le susuga ia Felise Piusenio Tautolo, ia ma latou uma, ia aemaise foi ia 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 le faletua ia Aupulasi, a, ia lea latou uma lea pei e omai mai tua i o, i o i Aleipata, ia manaia foi o le aulelei o le tou, o le tou, o le mea foi tou te afifio ai. Lelei lava Aleipata. A, ioe, aulelei tele le, le atu, le, le a, matamatagi, a. Aleipata, Tai. Satitoa, ia Pinale Samusu, a Maile, a, ia o faasologa atu na i o Lepa, e se le aulelei o le la itu. Ia, momoli foi le faamalo ma le faafetai Toleafoa i si o outou aiga alii. A, ia, ou te le fia manao e, e tau ia suafa, ia, ae faafetai tele, masalo o faafogafoga mai i lenei itula i le afiafi i le tatou polokalame. Faafetai tele lava le agalelei, faafetai foi le talimalo, aemaise foi le, le finagalo aiga, loto aiga, a, faafetai tele lava le agalelei talia foi o le, o le, o lenei faigamalaga. Tasi na itu taua, ua oo o le atuatua le mea o te tupu mai ai. Lea ua vaai ese foi le manaia, ia, o lau lava tilotilo ma lau faafetai i le Atua. Ia o le tagata ma lona faasinomaga. O le, le upu lea faasinomaga ainu e ese le taua, e tofu lava i tatou ma faasinomaga. E leai se tupu o lo o faalogologo mai i leai sona faasinomaga ainu, aemaise foi ia susuga i faafeagaiga, ma ta vaai ma ta tilotilo. Ua faasolosolo mai foi tausaga i lenei taimi, ma ta vaai i le taua o le faasinomaga. O le mea lea, e le se mea e faapea e faatoa e nofo la mai foi i le taimi lenei lou faasinomaga. Malie lava. Na e ola mai lava e te manatua lou faasinomaga, e te agai ai foi ma e ola pei o latou. Malie lava. lava. Ua ta vaai i le taimi o nisi o faasinomaga o tagata i nuu, sa faaletonu lava le faasinomaga i nuu. Aemaise lava latou ia o lo o nonofo i fafo. Ua ta vaavaai atu foi nale le taupati mai o latou i nei, ona o le a? E moomia le latou faasinomaga. Lea la ua tatou i ai i le taimi nei, e aoga foi mea tutupu. E aoga foi le malaga mai foi o Toleafoa i tusa foi o tulaga faapena. Ia, e tutusa uma lava tatou. Ia, a uma nei tausaga, aua ne i galo ia oe lou faasinomaga. O le mea ou te vaai ai o Finale, lelei auala ai. Ioe. E leai ni taavale i o i tua. Faatoa maua mai lava taavale o latalata mai Apia, a o le toatele lava. O i ou te vaai i le toatele o tagata o lo o o i galuega faavaitaimi e sue mai le lumanai. Malie lava. Tasi ia vaaiga ua le fai ai finauga faapolokiki, ae o lau vaavaai i le taimi nei, ua manuia le tatou atunuu ona o galuega faavaitaimi. Ia e leai se aiga, o aiga uma ia sa lavea i le tsunami, ua tau atu nei i tua ainuu, ua mautu mai aiga, o lea foi atu le motu o tatou. Ia ua tele lava taimi tatou mai le vaalele taoga ia Aga ma le la itu, ae pei ua fesagai atu lea i o le itu lea Atua. Leitio foi a pesepese le afioga i le Taitai Sili a Doctor Tuilaepa ia le tele o faamanuiaga o lo o ia tatou pe afai tatou te mateina tulaga na i ai. Pei o nisi na o vaega foi na le e logologo puipuialii ai le tatou atunuu. O le nofo ai o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, aua ne i outou popole, o le laau na fafau e Namanu, ia toe iloa e toe tautau e Namanu. E toe ua i luga vae o Namanu. Ia, o lea la e fai mai ia, ia Vaa, a, o Upulasi e mai Sataoa, o Kenge o le aiga malosi Ainuu, oi ia lelei la, ia faafetai lava. Ia, ae o le tala. Vaega Ainuu, o le, ona o lea e te talitonu o le toatele lava o le tatou Maota o Samoa, viiga o le Atua. Ia pei ona fai atu i le tele o taimi, a outou vaai mai lava i le tatou polokalame, ia o lea lava e okay lava le tatou polokalame. E i ai nisi o tagata fai news nei i Samoa ma tele o latou news pepelo ua uma ona fai, lea ua uma ona faamaumau uma lava. Malie lava. A maea uma le tulaga o lo o i ai nei, e toe liliu atu la le Maota o Samoa ia i latou. A o le mea sili, o lea ou te i nei, o lea ou te vaai i ai, o lea e feofeoai mai. Lea la, sa mafai ona fai i taimi o lea sa i ai le tatou polokalame i o i Finale i Ausetalia. Taimi nei la, o lea ua ou vaai ai, o lea ua latalata mai, o lea ua oo mai le taimi ou te valaauliaina ai tagata nei i se tasi foi o fai news ma ana polokalame, ua matua sese sini lona faamalamalamaina o mea ua tupu i totonu i tatou polokalame. Ae sa olo lava le fua ona o te savali lava i luga o le Tulafono e le mafai ona faamatalaina. Ua fai pea ma fai pea, ae vaai, aua le popole, o lo o faaputuputu uma lava. A maea le tulaga lea ua tapena le Maota o Samoa o viiga o le Atua, ia ona ou valaaulia foi lea oe e te sau. Toatele o lau vaega ia lea ua i ai nei, ia la tatou faatalitali. E valaaulia lelei lava Toleafoa, o luma e fai ai le faamasinoga a le atunuu. E le faia i luga o fake pages foi lea ma tulaga foi lea taufaaleaga ma mea e fai mai nei i Samoa le faamasinoga a le atunuu ma e iu mai nei i Samoa. Lea ua tapena tatou tama ma tina, le a lava le mea e oo i ai, e le foi lava Toleafoa, e alu atu lava. A tou vaai mai i aso uma e ataata atu le tatou polokalame e pei ona saunoa ai Nu'u, ia tatou lototele, o na alo mai le faamalosi ia tatou, o le tautala, o le ataata, mata fiafia, ma faamagalo pea ia te i latou i mea ua latou faia ia tatou. Ae vaai, e i ai le taeao o le Atua, e i ai lona taimi. O le toatele o tagata lea e lalafi i tua mea nei, o le toatele o i latou e te ofo, e matuai ofo i tagata ia e lalafi i tua mea nei. E le ni tamai tagata, o tagata e e ui ina e afaina ai, e le i mafaufau i le itu, o le itu o mea nei. A le mea sili ona taua. E sao ai le fale i Kuapeke o tagata la popoa ma ia ae mo i latou o e o lo o mafatia i gasegase o le tino. Taotaomia ai le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i so o se maota, so o se laoa, aemaise totonu o maota gasegase o lo o tausia ai le tele o le soifua gasegase o le mamalu o so tatou atunuu. I nai tamā, tinā, o uso o tuagane aemaise lava i nai fanau pele, ua le gata i Samoa nei, a o Niu Sila, faapea foi Ausetalia ma le Malo tele o Amerika. Tau ia ina ia agalelei le Atua fai vavega, o le Atua tali tatalo, o le Atua e tali manao, a o le Atua foi o le faamalologa, pai atu, pai ifo, pai ane ona aao agalelei, lagomaluina outou taotoga tiga i lenei aso. Ia, aemaise foi le galuega faifaipea a alii ma tamaitai tausi soifua e hala mai ai lana faamalologa. Avea ia musika o lenei alaata o se faafiafia loto, aveese ai nisi tiga ma mafatiaga o le tino o lo o outou feagai ai pea. Ia, aemaise le soifua matua o le mamalu o so tatou atunuu e ua ova ma le 70 tausaga le soifua. Tau ia ina ia agalelei le Atua ia te outou, maua pea le tou malosi mai le Alii, ia, ma faaauau ai pea le tou galuega fai, ia, tiute fai foi mo tapuai foi a o alofaiva nai fanau, ia, mo aoao, mo galuega aemaise foi o aoaoga. Le viiga lea o le Atua ua tapenaina e le tatou inisinia, ia, o le inisinia e faifai ana mea ua manaia toe faaleaga foi ana mea. Toli ou vai, toli ou vai. 9 minute ona ta lea o le itula e 9 i Samoa nei. Le viiga o le Atua sa tapenaina e le aufaipese EFKS mai Fasitootai pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ae faamalo lava ia te outou le mafuta mai. Ia, o le faaiuga o le masina o Oketopa, a le aso Faraile 31, ia o le aso lena sa tuu mai totonu ia talosaga, ia o le talosaga o le sueina o suli o le suafa Mataafa pei ona ma ona ma malaga mai ai. Lea sa ou faasilasila atu, ou te sau e tapuai le afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, pe mata e manuia pe le manuia. Afai e manuia, viia le Alii, afai e le manuia, ia viia le Alii. Ia o lea ua i ai foi ma, aua o lea pei na outou faafofoga i ai, ia se uma tuu le avanoa ia Toleafoa. Ia ae ona faamalamalama atu foi i mea o lo o tutupu i nei. Ia o le aso 31 la, ia na faagata ai le faauluina o talosaga a tagata uma lava o soli mai le Mataafa Sua ma le Au. Ia, o le aso 26 la o le masina nei o Novema, a, ia, lea tou maitau mai pe na o le 3 lava vaiaso. So 26 la o le masina nei o Novema, ia e tuu uma faagata ai na faaulu uma ia, ia tuu mai totonu tala, a, tala mo le sueina lava o suli ia pei ona omai ai nei. Ae o le aso 2 la o Tesema, ia, o le aso la lena o le a tofi mai ai le nofo, ia po o ai foi se o le a faamanuiaina ia ma tofia mai foi e le mo le suafa mo le suafa Mataafa ia po o le suafa Tama Aiga. Ia, o le va la lea lea e nonofo ai Samoa nei, ia ma taumafai ai ia tulaga ia pei ona ma omai ai ma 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 tuua ai foi le tatou mafutaga i i Ausetalia. O lea la na ma omai ma tapena uma mai lava meafaigaluega e fai ai le tatou le tatou polokalame ia ma nonofo lava i inei ia ma tatou mafuta atu ai i luga e ala i le tatou polokalame. E ui lava la na le i atoatoa tele foi le tatou inisinia faataitai lea ia Toleafoa, ia a o lea lava tou te silasila mai, ia o lea foi ua i ai foi se suiga o le vaaiga foi i tatou polokalame i lenei itula o le afiafi Toleafoa. Malo, faafetai e Nu'u. Talitonu lava ia o lea ua e fofogaina se tasi o vaevaega ia aemaise foi le tatou polokalame. Ia o mea nei, a tatou tuu atu luma ia le taimi aua foi le taimi e oo mai. Ia lea ua oo mai le taimi, ia o le aso lea o le suafa foi lenei mataafa a Nu'u, ia o se tasi lenei suafa tama aiga o le tatou atunuu. Malie E finale e tai pei o le Malietoa, ia tai pei foi le Tuimalealiifano, ia faapena foi le suafa Tupua. Ia ona fa loa lea o suafa Tama Aiga e fa lava i le suafa lea Mataafa. O le tulaga taua i le faamasinoga lea a Nu'u, o le taua o le tagata ma lona faasinomaga. O lea tatou te vaai o le soka faalakapi e tagata le toatele o tagata ae le iloa e latou, o tagata nei, o tupu ia ma ee o le atunuu na aumaia le tatou atunuu mai tausaga e fia ma le fia seia oo mai le taimi nei. E aua la ne i tatou faatamala, leaga o taeao o Samoa ua uma ona tofi, ma o taeao o Samoa ua le toe i ai se isi e toe tofia taeao o le atunuu. Tofu lava le augatupulaga ma latou taeao na omai. Lea ua tatou oo mai foi i lenei vaitaimi faakemokalasi na tatou i ai, aua ne i galo, aua ne i galo, solisoli muli aao nai o tuaa, aua ne i pepeloina outou po o tatou e nisi. Tele o lenei tupulaga o ole ua i ai i le taimi nei, tagata ua suamalie upu, ua pepelo, o tagata ua latou, ua le iloa ai lou faasinomaga. Malie lava. Avea ia le tulaga pei ona faamatalaina, aua ne i faatamala le Maota o Samoa viiga o le Atua, e lua lava faasinomaga o i ai tatou, o le faasinomaga i le lalolagi nei, ma le tatou faasinomaga i le olataga o le Alii. Lea tatou te galulue ai, a se mea na manaia, lea ua ta vaai nei i le taua o mea nei o faasinomaga, o le tagata ma lona faasinomaga. O le taua lena Ainu, Malie na lava. fofoga mai le faamasinoga, le tulaga na faataatia mai i le aso na faataatia ai le faamasinoga, na aumai ai le poloaiga a le faamasinoga. O le poloaiga e faapea mai, o le a sue suli o le suafa faasua ma le aui, po o le mataafa faasua ma le aui, a maea lea, ona tofi loa le nofo. se e agavaa e taitaia le aiga tasi nei aiga taua ia Samoa, ua salalau ia Samoa, le aiga Salevalasi. Lea la ta te vaai ai e fetaloloai fea ma fea, o lea ua uma ona tatia e ia le tulaga o le aiga Salevalasi, ia ma ona fuifalo e fia ia Samoa. Leai lava se itumalo e le i ai le aiga lea, ma o se aiga tele lea ia Samoa, le aiga Salevalasi, lea e taua o le aiga paia. Le tamaitai lea na faapea o le a ave e ia le tafaifa o Samoa, ae lea ua ave i si ona tama ia Salamasina, lea ua pale mai ai matou ia Aga e oo mai i le taimi lenei. Ia o mea uma nei, le taua lena o le faasinomaga. O le mea sa mafai ona puea mai ai Ainuu, o le saunoaga lea a le Afioga i le Peresetene Lagolago, o le avanoa, tali mai, po pe tou te loto o le a faaauau le faamasinoga, pe tou te loto ia mo nisi o i latou e fia auai mai le aso lea. Malie la. Ia, o feoi ia le mataafa ia Samoa atoa, o feoi ia le aiga Salevalasi. Ia la tatou vaai nei, afai ae maua se nofo o le, o le, o le aiga lea, viia le Atua. Ua atoa ai ia pāpā e fa, ua tatia mai le tafaifa o le atunuu. Ua i ai uma lava tama aiga i totonu. O le manaia lena, ua leva foi ona tuua le nofoa o Tavita i le suafa nei. O le aso 31 o le Vaiaso Faraile lea ua tea atu nei ai nuu, lea na faamaea ai na poloaiga a le Faamasinoga, ia oo atu lava i aso ua avatu mai totonu talosaga, talosaga o le tofiina o se nofo ma le talosaga o suiga o suli. A maea lea, o le aso 26 o le masina nei ai nuu, Novema, o le avatu ai tala tusia. A maea tala tusia, tala tusia uma lava i le nofo ma tala tusia o le suega o suli. O le taua, o lo o tuu avanoa le Faamasinoga e toe saili ia sao se suli e tulai mai e taitaia le aiga. O lea la ua ta vaai atu nei i le faataatiaga i le poloaiga o le Faamasinoga, ua matua mautū lelei le tapenaga a le Faamasinoga. A o le aso 5 o Tesema, aso 2 Tesema ai no, o le a fai ai loa le Faamasinoga lea, o le Faamasinoga ia faamanino lei suli o le aiga o Faasua ma Leaui po o Mataafa o Faasua ma Leaui. Ia, a maea lea, o le aso 27 o Ianuari, ia o le a faafofoga ai loa le atunuu po o ai o le a tofi a le Faamasinoga e avea ma taitai o le aiga Salevalasi. O le taua o mea nei, o le tagata ma lona faasinomaga. E fia la ni tagata o lenei aiga o laulauvavale mai ia Toleafoa? E fia ni tagata o lenei aiga o latou faaleagaina ma faaleaga? A o ou faasinomaga. O lea e sau Toleafoa e alu e mulimulitai. Tai pei foi o faasinomaga o isi aiga. E aofia la i tatou o lo o faia lenei mea leaga. Mea lea, mea na e au, e au le fagota, e au le tauola. Ne faapea tatou tatou te le oo mai mea nei. Lea la ua ta vaai atu ma ou, ma ou sau nei, ua ou miti i toeaiina, ua matou talatalanoa, ese le taua o le tagata ma lona faasinomaga. Malie la. Vaai lou faasinomaga, ai lava le tagata na i ou tafa na e faaleagaina oe. O le taua foi lea o le feau lea ua avatu. Aua le iloa po o le tagata lea i ou talage, o lou faasinomaga a la e fai ma ia le faaleagaga, le tagata lea. E tele aa o le tagata i nuu. Aua ne i faapea oe e tasi se aa o le tagata. E tele aa o le tagata. E aoga foi mea faapenei e faamalamalamaina ai o le tagata ma lona faasinomaga e taua. Tou vaai i tagata ia e pepelo i luga o upega tafailagi, tou vaai i failauga lea e faapea e atamamai, a o le matua le atamamai, o le matua ole tupulaga. Aua la ne i galo, o le taeao lea. Taeao o aso faapenei, o le a aumai ai le aiga, o le a aumai ai le faasinomaga o lenei suafa tautupu o le atunuu. Lea la tou te vaai nei i le toatele o tagata lea e faaleaga mea nei, a, ua pei o latou e ona meatotino ma e leai ni latou faasinomaga, ae solomua e latou ona faaleaga faasinomaga isi. Mea la lea, e taua le tulaga lea ua faasilasila atu, le avanoa ua tuu mai le Faamasinoga e saili ai suli ma tofi ai le nofo. Ia, afai la o oe o lou faasinomaga lea, o lou taimi lea e te sau ai, e te sau e molimau, ma e sau e te auai i le taua o le suafa mataafa. Mataafa o lau silafia ia Samoa i le vaitaimi o Siamani. Tasi lenei faalagiga a le mataafa o le Alii Sili. Ua matua fiu Siamani i lenei tamalii, po o lenei tupu o le atunuu. Aisea? Ona o lona taeao lea ia Samoa. O lea la e omai foi matou nei, o feoi o le mataafa, e matou omai e soosoo tauau ma mulimulita'i mea na fai foi e matou tuaa. Lea la lea ou te vaai nei i le taua nei ai, e i ai le taimi e toe saosao ai Samoa, toe mai lava tama fanau a le atunuu, o tupu ma ee o Samoa, e toe faafilemu Samoa ma toe faafoi Samoa mai ai. Le taimi nei, tele o tagata e le iloa ni faasinomaga ua lato faaleagaina le tatou atunuu. Mea moni na ma le faamaoni, a sao tala Toleafoa i inei, Samoa e fai ai, ua faaleaga e tagata. Ia, e le se mea o i na mea, e leai lava ma se mea o ilaila i le tino o Toleafoa i mea uma tou te faia. O tulaga lava ia, o foliga, o foliga vaaia ia o le tatou Alii Faaola, o foliga vaaia ia o le Atua na fai ai tagata e faatusa ia te Ia, i le a? I le amio ia lelei. Tai ai nu. Malo, ia o tala atu na o ma o le tulaga foi na ala ai ona ma tuua ia Sini ia ae omai nei i tatou atunuu. Ia a ua ese ai foi ia tulaga ua oo mai, e leai se mea o i ai. O, o mea lelei uma lava, e i ai lava mea e tutupu, ia e fanau mai foi isi mea lelei ma isi mea e atili atu ai ona lelei. A o le mea sili ma le taua, lea tou te vaavaai mai lou aulelei, ia ma lou malosi, o lea lava foi e faapena foi le Afioga i le Tapaau Faasisina, o lo o pau lava le mea, pei lava ua taia e le malulu o. Pe taia Toleafoa i le malulu pe a se tasi o alii faasalalau, sa i ai le taimi lea sa agai ai i luga o lona faaleagaina foi o lou faasinomaga. O lea la ua faalogologo mai, o lea ua talanoa le tagata ma lona faasinomaga. I le tele o tala leaga na fai a Toleafoa, i le faasinomaga a Toleafoa, ia lea la a oo i le taimi e taualuga ai. Ua uma ona fai lau susu Ainuu, ua tatia i le taimi tonu lava lea na a. Ae ou te vaai atu, o le tasi lenei tamalii, ua matua leaga lana mea ua fai ia te au. I lona faaleagaina o au ma le polokalame i taimi ua tuanai. A, a lea la ou te mafaufau ai, se i maea lelei Nagoleti nei, ia, ona ou avatu loa lea lea e aumai, se i ou tago e faamatala atu ai le faasinomaga a Toleafoa. Ia, ou te iloa le tamalii, ia, ou te le iloa, pau lava le mea ou te tatalo pei ona fai mai le Afioga i le Taitai Sili, Toleafoa, faamagalo i ai. A ia te au ia ma le tulaga o i ai, o lo o taatia pea le tulaga lena, ona ua ou vaai pea, la e fai lava, fai lava. E le gata i le taumamaina o lou aiga ma lou tagata, aua e fai lava. Ta te ofo foi, ta te ofo i tagata faapenei, a ua leva ona ou mauaina. O lea foi ou te iloa mea e i ai latou ua leva ona ou mauaina inu, ae ofo lou loto. E ua avea polokiki ma finauga e maua ai nai seleni ma mea ua oo ai mea o le faaleagaina o finale o le faasinomaga. E ese lava le polokiki, ese faasinomaga o le tagata. E i ai taimi tatou te faitio ai i le tatou Malo, faitio ia lelei, leaga o le Tulafono lena e i ai. Pau lava le mea, aua ne i i ai se taufaaleaga. A o le faitio e faataga i le Tulafono, e te faitio ma moli le faitio a le atunuu ia lelei ai se mea. Mea uma lava ia e ave i le Faamasinoga. Peitai ane, ua le o lea nuu, ua faaleaga le faasinomaga o le tagata. O le isi alii lea, o lana na mea o le kipikipi o video. A o le le fiu foi e kipi video ai nuu. O, o, o au le, o au le malamalama i le le fiu e kipi. A, leaga o uiga o lenei tagata, ai e le moe lelei pe a le kipi ai se video. A, ia, a kipi la le video, ae tago lea kipi, kipi se mea e viia ai le Alii. Amen. O se ai lea mo oe. Ioe, ae lou kipi mea e viia ai Satani ma le toatele o nei tagata. Ia ona ou faapea atu laia lea, e le o talafeagai ma tatou uma na aoaoina. O le mea lea, e i ai la le isi alii faasalalau lea i inei, a, o le fesili, o le a le agasala a Toleafoa ia te oe lea? O le a se mea leaga na faia e Toleafoa ia te oe? O le a se mea na ou faia ua leaga ai oe ma lou aiga, ua e faia ma e faia lena le alofa? O le mea la lea, seu silasila, o lea tou te fiu e faaleaga a ua atagia ai, ia aemaise nai o tou aiga, aemaise nai fine i ai. Tou te taumafai e fafau se mea foi lele faapea ua vevesi ai le atunuu. Tou te fiu e faavevesi le atunuu, o le atunuu o Samoa o le atunuu malamalama. Seiavagana le tagata e vaivai tele, A o le atunuu o Samoa, e te fiu e fai na ata, takipi, faaleaga, faatautala mai tole fua lea mea, na o le viiga o le Atua, e ese lou fiafia. A o vaai atu ai nu, ua solo aka, au faalogologo atu, o la ke tautala o mea, o la te tautala i le viiga o le Atua. A ka sau fiafia, a. Ia, a ua susu ai le uso lea, a. Ua le aoga atoa lona taumafaiga, a. Tele, a po o le a le mea i ai, a. Taumafai. Fai se mea e viia ai le Atua, o lea ua talanoa. Te silafia oe Toleafoa, ona o oe e malosi tele lou, lou faatamalii. Ua avea lou faatamalii ma lou faatupu. Ua saga fai ai lava mea ka mai foi tagata nei, na ona fai mai ai lava ua faasaga atu toe faafoi ai. Faasaga atu toe faafoi ai. O le mea la lea ua fai fai fai, ua fai mai loa o au a, ma, ma. Ou te, ou te, e tatau foi ona e talia le mea lea e taumafai ai. O Iesu ana fetalai, e le o se isi. A, a po ma lisi alafa. Ia fai atu ai foi, ngā lava la saga fai lava iā oe, ua seasea fai mai ake au aga fai mai a foi aku. Ia, o le alafa ua tole fua la e po mai. E le po e tapo ai pea. A. O lea la ua fai fai ua ua fo o lakou la e tusi. A, ou tago loa lea pue lelei a komeni. Uma loa ona ou puea komeni ona ou faapea loa, tulou lava Samoa ma le faafofoga, a o oe lea, a, faafoi loa. Ia ona feita loa lea fai mai o au e a mama. Ia, leaga o le ta polokalame, le Maota o Samoa Viiga o le Atua, o lea ou te tau tutū lava i le tulaga pei ona faavae ai le tatou polokalame. Ai oe, o le, o pau lava e faapaleni e le Atua mea uma, a, o oe o le tagata, o oe o le tamalii, e, e tele lau ogasai, e te loto maualalo, e te faaaloalo, mea uma lelei e maua iā oe. Ai oe, mai loa lea o au faanofo i ou autafa, a, ou te talia tagata nei, tali, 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 a, a, leaga la e silafia e le Atua, e te le taui ma sui, a, aumai loa au faanofo i, tali, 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 ua a nei la, feifi uma ia te au, ifi tamaloloa, ifi fafine, ifi tagata matutua, ifi uma ia te au, aisea? Leaga e aumai e le Atua au e faataua tagata nei, ona ua ova le le mafaufau o lau Afioga. Ia, o le tala lena ma le upu. Ia manatua la oe Ainuu, a, le tali lea Iesu na tali ai ina tupu le mea lea. A. O le taua ia o lau saunoaga, leaga o le saunoaga lena o lo o tupu i le taimi lenei, ia le tele o tagata le faaaloalo ma le le mafaufau. Ioe. A le tali Iesu lea na tali ai Nuhu, e ese le taua o le tali Iesu. A, ina ua sau Satani ma faapea mai Iesu, Na ona ou ifo mai lava, a, na ou tuuatoa atu loa mea uma nei, a. Lona uiga, o mea ia lea sa ita ai Satani, a, e vaai pea Iesu e onosai. Ae vaai, na, vaai oe Toleafoa, e le feita ia au, o oe e feita i ai. A ua avea lou le tautala a ou, a ou, a ou, a ou fasia le vaega ia ia upu, ma mea ua, ua atili ai na feita, ae le o au e feita i ai o lau Afioga, ae leai sau agasala ia latou uma. Ia amatalia fai faapena foi Satani. E le o Satani lea e feita ai. O lea e feita ia Iesu. Ae faaui mai ia Satani e aumai ai, a, ia talia Iesu. O le mea la lea Ainuu, ou te le taliaina. O le mea la lea, ua le iloa po o le a le mea o le a fai ia oe, a, ia avatu loa ma au. Leai, ou te talitonu lava Ainuu i le taua, a, le taua foi aua foi le faafofogaaga foi o tama ma tina i le tatou polokalame. Ia, o mea lava e tatou te faapena ona fetufaai i luga o le ea, a o le taua nuu malo. Silafia e le atunuu lau tautua, ia aemaise lou tautua lava i tulaga o E luga momoli foi lau faamalo i lou onosai lau Afioga i le Tapaau Faasisina. E le faigofie le finauina o le mea moni ma le faamaoni. O lea la ua finau, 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 ua tamalo i le finauina o le mea moni ma le faamaoni, lea ua malo le Maota. Malo le Maota Samoa, viiga o le Atua. O mea ia sa tautala i ai le Maota Samoa, viiga o le Atua, o mea moni ma le faamaoni, o mea na tutupu. Ah. Nuu, ou te le faia le upu na manumalo. Ou te faia le upu foi nale, o lea ua mafai ona ovea e le Faamasinoga tagata nei. Aua o le Faamasinoga, e mai ai le tali mai le, mai le amiotonu le, lea e tatou te talitonu, o na e aumai le tali. Sa manatu tagata nei, ua avea le latou power ma le latou malosi ma le toatele e mafai ai ona latou dominate ina so o se mea lava. Malie lava. O lea ou te nofo ma mafaufau pea, e aumai lava e le Atua le autau e fesoasoani ia te oe. O lea ua ta vaai atu, sole, ainuu, sole, o le matua tele o le tiapolo ita ia au. Ae matou te faatalofa i aso uma ma nei tagata e matou te feusisiai. A vili mai vaa ma lau afioga, e te manuia faafetai. Sole, a o mea le fai i tua, a. Ioe. E tailo po o le mea o le latou le mafaia o au, po o le mea o le ita i au style finagalo. A foi o le mea tonu lava lena e alai na ita tagata. Po o le mea e le fiafia i lou alu fai viiga o le Atua, leai ni latou viiga, po o le mea e le fiafia pe o tautala i le Afioga Paia a le Atua, po o le mea e le fiafia pe o talatalanoa i le Afioga i le Taitai Sili. A o tagata nei, ou te faitauina o tagata lelei ainu. Mea la lea, ia te au lava ia, ia tatou onosai. O taeao a le Atua, e ese le fiafia o le Atua ia te oe, pe a e faamaualugaina le Atua. Amen. Afai e te faamaualuga le Atua, ma e vivii i le Atua, e faapena foi ona silasila mai le Atua i lana Faapena fanau. foi na tago mai le Atua faamaualuga oe. Ah, leaga lea e te fiafia e faamaualuga le Atua i taimi uma, taimi uma. All the time. O isi taimi, e tago le Atua tutu oe i lalo. Ah, e te fia vivii, ah, fai le Atua faaita oe, ah, pe, pe moi lou, ah, lou, o le taimi nei, o le tele mea ou te faia mo le Alii, ou te vaaia pea, ah, E i ai lava ia tofitofoga mei le Atua. A. Malie la. Atonu e le aoga le tala lea Toleafoa, e tatou uma lava faapena. E, e ai taimi e te fiu e taumafai se mea lelei, ae te vaai atu lava e le tupu mai se mea lelei. A. Ae te le iloaina o lena e tofotofoina ai lou tagata. O le mea lea tatou o lo o finauina le amiotonu, aua ne i o tatou vaivai. E tiga ona vaai atu o le pausimā le mea lea e tu mai, alu pea i ai. Aisea? Leaga o lou galuega o le alu i luma, a o le galuega a le Atua, faapasiina oe ia alu atu i luma ma alu atu i luma. O i e tofotofoina ai tatou. O lea la ua faataitaia nei le mea lena Ainu. Lea ua faataitaia nei le mea lena i le tele o tagata na faia le mea nei. A o tagata foi na faia, o te fai atu. Ia, tulou lava le aufaigaluega totofi a le Atua. A, ia ua ou taamilo i le galuega o faiga o pese lotu. Manatua outou uma ia lea tou te faapea mai te, le o mea ia sa faia Toleafoa o loo fiafia ia e ta viiga o le Atua. Ma o lau lava lea galuega na ou polomisi mai ai ua tuputupu ae, ou te fiafia. A pau lava lea o le galuega ou te faia i le lalolagi nei o viiga o le Atua, ma mea e viia le Alii, se ua lava lea ia te au. Amen. O lea la ou te taamilo ma e toatele o outou ia na tatou galulue e le i faia ni tou aiga, lea ua matutua, matutua tou fanau, tou faamatala ai mea nei. Galuega la nei, e le mafai e le tiapolo ona gagā. Tapena le Atua le Maota o Samoa o viiga o le Atua e aumai ai ma isi galuega, tele o galuega e mea faalauiloa. Aisea? O le faalauiloaina e fesoasoani i le tele o le tiapolo i luga o upega tafailagi. O le a le mea o le a tali atu ai tatou? E le gafatia e le lauga o le faifeau i le Aso Sa e tasi. E le gafatia e le lauga a le patele i le Aso Sa e tasi. Ia, ma aso uma i ai. E uma lava, uma. O luga o le social media ainu ua moomia le agai o tatou o tagata kerisiano e momoli ai le tele o viiga o le Atua. Lea la ua aoga le mea ua tupu. Ua aoga le mea ua tupu. E te fiu e te faamasino le isi tagata e leai sau mea e maua. O le faamasinoga sili o le tele o ni mea e viia ai le Atua ua e tuua i luga e matamata ai le toatele o tamā ma tinā e faaalu le latou aso. Aua o le tele o polokalame lea ua i nei, o polokalame e finale e oso mai ai le alii o le lalolagi. O le tama na uma lana lotu ai nuu, ae faalogologo i polokalame finale e mafai te au maua le ita. Ua sao ai Satani i lena tama po o lena tina, mafua mai mea nei o polokalame. Ae toaga faapea lea e maua lou malosi a o lea e te faalogologo mai atu i le Atua, ia, tasi lena feau taua, alu e fai ni mea e viia ai le Atua, faatele, a oo loa i le taimi foi lea e malolo mai ai tagata matutua, faalogologo i le feau a le Atua e auala mai i ou taumafaiga, ona maua ai pea lea o le faamanuiaga, o le faamanuiaga, o le faamanuiaga. O le mea la lea, na ua te i sui tou foliga, na ua emo ifo le ata, tou fua faaleaga foliga aulelei o le isi tagata. Ia mea lea, e te faia loa se mea faapena, na iloa loa lea, ai lava sou auleaga. Ia, e te lotea loa ata o le isi tagata, ua iloa loa, ua e faiaina i foliga o Toleafoa. O oe lea e te fiafia e tatipi ata Toleafoa, ua ou iloa ai i, ua e faiaina i se mea faatauvaa. Fai se mea e viia ai le Alii, e sili atu lou mea o lo o faia e Toleafoa. Lea la ua outou faia, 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 e au malamalama le mataupu. A Toleafoa lava i nei, Le a mea soga tipi ia ta Toleafoa e te le sau e 15 Toleafoa ta te o le Tulafono. Le a mea la soga fai ai pe na vaivai. Ae manaia foi lou faamatala ia tatalo ai tagata ia aveese na vaivaiga i nuu. Malie la. Te vai, o nisi ua ligi lau lua i nuu. Aisea? O oogo. Aisea? Ua fiu e tau sue. O le faamanuiaga a le Atua e tumau e oo mai le faavavau. Aua le vesia faamanuiaga a le Atua ia te oe. Faatumau. I le a? Agalelei i le isi uso tagata, pei e lava oe. A o le mea lea o lou faaleaga ma lou faaleaga, ia na ua tali atu Toleafoa, e le maila se mea o foliga o Toleafoa i tou ata ma tou mea e fai. Ia faapena foi le tamaitai i le maota le susuga ia Ainuu. Faafetai foi ia Ainuu ia lona loto onosai ia Ainuu. Ia o le fautuaga, ia lava le onosai. O Ainuu lava ia e mamalu Toleafoa. Ia e tasi lava le tagata e sili lona mamalu, na o le Atua e ona le viiga ma le mamalu. O lau lava afioga o le afioga mamalu e. E le Ae mafai ona faamalo atu ia te outou, malo lava le eva mai. Ia ae vaai outou, ia o le isi mea lea e tupu i inei i Samoa nei, Ia, vaai, ua leva ona ou, ona ou iloa le tala lea. A, na ou nofonofo, ua nofo ia, ou te le vave e avatu se mea foi lele e se i ou matuā mautinoa lelei. E i ai, o lea la ua alu atu i luga o le newspaper lea le Observer, ia, a lea la la ou toe faamatala atu, a, e i ai nai tamaiti, ia, tulou lava le tou afioaga lea o Satupaitea. Ia, e mataulia foi le maketi foi lea e fai online. O lea la e faatau ai i ina ia. Ia, o nai tamaiti la na omai, talofa e, pei uma lava ua ou vaai i nai tamaiti ia e faia ma, ia, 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 lea matou te nonofo. Na omai la nai tamaiti ia e 3000 le tau o le ie toga tele lava na omai ma laua. Ia, na omai loa le ia lea piki nai, sau loa lea o le taavale piki nai tamaiti i luma i le ia Aliki le, ia Frankie lea i luma atu i i nei, i nei, i nei. Ia ae vaai la i ai, alu loa po o fea le la mea ua tuu ai nai tamaiti ma le faamatalaga e se i alu e avatu le ie lea e ave i o i le i saoga la e fai, ia na sau ai loa le aumai le tupe. Ia vaai, o le aluga lava lena o le tagata e le i toe foi i nai tamaiti. A ua nofonofo mai nai tamaiti i luga o le o le ogalaau, faatalitali fiu e vilivili le numera na na fesootai atu ai tagata nei ma outou faafofoga mai outou Samoa, ia o lo o aumau i fafo. Tulaga lea lea e i ai nei, fai o le matitiva, a o le lē popoi, a, leai ni tupe, lē popoi, ola talapepelo o le toatele o nisi o tagata. Ia, ae faamanatu atu ai foi ia te outou lea tou te fiafia e faatau outou oloa i luga o le maketi lea online, seiloga lava ua avatu le tupe i lou lima faatoa faamamulu atu le, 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 se, po o le a se mea ua, ua, ua faatau i luga. Ia, pei la o lea mea, lea ua alu ma le ie ae fai nei tamaiti e faatali atu ai. Ia, e le iloa po o fea la ua fai i ai lenei mea ia pue mai ata o nai tamaiti fia aai lava nai tamaiti talofa e. Ia outou faafofoga mai Toulefo, ia o le tulaga lena lea na tupu i le vaiaso lea na tea nei. Malo. Ia, e le se vaifofo o le mea lenei. Tatou tatalo i le Atua e ia ave i ai ia tulaga mafatia ua oo ai nei fanau iti, ia le tau faavalea foi o le, o le mamalu o le aumatutua po o tagata foi nale o le i ai. Ia vaai, ou te talitonu lava e toe foi mai le oti e toe aumai le ietoga. Malie la. Tatou faatalitali e i ai le aso e ala ifo i ai, a, o la e pulou le koga o le a ave i lalo. A, o tagata faapenei ai nuu, e leai lava se mea a tatou e mafai ona fai ai. Na a tatou tuu i luma o le Alii, ia avatu foi ma avatu foi faamalosi i nai alo ma fanau, ia vaai outou, ia o le tulaga lena o lo o i ai tatou i lenei taimi. Ia, a oo loa ina tupu mea faapenei, ia avea le lesona o lenei mea e tupu, ia aua toe tupu. Ae faalogo atu loa ua fai mai se tagata e sii e toga ma mea faapena, ia na sau loa lea Tuluo ma se tagata matua o le tou aiga, faamatala i ai le mea sa tupu muamua i isi tagata, ia na luo loa laia ma se mea po e ata. Ia tilio le pue lelei a le ata o le taavale, ia ma vaai faalelei po o ai lea o le a sau e faatino le mea lea. A mai ai lea o le tupe ma tulaga faapena, ia faamanuia foi lea i le tagata. Aua ou te talitonu ai nuu, o le lesona taua o lo o tulai mai nei, o lo o tupu pea ma tupu pea ma tupu pea. E tuai atu tatou leoleo, ua sola le tagata. E toe maua ifo mafaufauga, ua sola le tagata. Ma aua le, ma aua le matamuli, aua le matavalea e, e fai mea lea, a, manaia lau fautuaga na Toleafoa, pue le ata, pue le ata, ua, ua tofu telefoni uma, pue le ata o le taavale, pue le ata o le, o le tagata lea e te lua feiloai Toleafoa. Ioe, ina pau na mafai foi nu, e le mafai foi na tele se faamatalaga e ta te le iloa tele po o le a le mea na tupu. Pau le mea lea ou te iloa, ia, o se lesona lelei mo tatou ia faataua tulaga ia, Ia, na e le aoaia lapuaa taumafaiga, na tou te iloa, e i ai foi si tinā na sau faatau mai ia te au ia. Talofa si tinā, ou te iloa lava ina ua e, ou te mafaufau e penei tinā. Na sau le tinā e faatau mai ia te au le fagu sausau. Ia, sa i ai lau mafaufau, ou tago i lau taga mai le tupe e ave ma le tinā, pe a uma lana faamatalaga. Na amata mai le fagu faasausau a le tinā e pei e $300. Ia. Ova le kau faavalea. Leai nu, e le se tau faavalea a o le tulaga la e fai ai foi si ana tamai pisinisi. Ia na ou nofonofo lava i le taavale ma faalogologo i le mau. Manaia le mau, aumai faatasi lava e tusa ai foi ma le Ekalesia o lo o auai na ia. Na aumai loa lea ae fai mai, a o le a pau atu i lau Afioga, $250. A o le isi fagu lea, e avatu ma lou faletua. O upu ia, a. O nofonofo ma mafaufau. O le a mea ua fai mai e ave i le faletua, a? O toe nofo ma mafaufau. O le a mea ua faapaua le fagu? A o lea sa mama lava lou loto lea i ai, e ave ai lana seleni loa te iloa o le mea lea na sau ai. Ua tau mai nei le igoa o le Ekalesia, o toe nofo ma mafaufau, o le a mea ua aafia ai le Ekalesia i le faatonuga o le fagu sausau? Na uma loa lea nofonofo fai atu, Tina, E fia loa le tau o le fagu lea? Fai mai e 300 250. Fai atu lea, oh. A o le isi la fagu lea e a, e aua lea na vaai lea na e alu a ina, la mai o le fagu lea. Fai atu lea i ai, oh. Ia lelei. Taatia la le fagu lea lea te fai mai e aumai fua. Ae tatou toe o i le fagu lea, a, 250. O le tau lava lea o le fagu lea lea te mai. Ua vaai mai le tina, Ua ua ou fai atu, aua popole i le fagu lea, ou te le avea le fagu ave fua, a. A o lea ua toe fesili i le fagu lea. Ua vaai atu le tina, ua pau mai luga i le 250, ua pau mai lalo i le 150, a. Ou fai atu, leai. A ua vaai mai le tina, ua ou le ikalisi i le fagu. Toe fai mai loa, tama, o le a avatu ma oe i le 50. Na pau mai luga i le 300, 250, 150. A na lava ua manao tuua le seleni e ave i ai. O fai atu, tina, e le faapea ou te musu e faatau lau fagu. Ou te alofa iā oe leaga o lea e te faalogologo atu e, ae vaai oe, ou te le faamanogi. E manogi lava Toleafoa ia. E le, e le, e le manaomia Toleafoa le mea lea e fai. Ou fai atu, sagisagi mai foi o ofu ia, a. Tili te, te ia e faalogoina ai se manogi o se fagu sausau. O le tino o Toleafoa, e pii loa le fagu sausau, a. Pii keke whina le, a. Ona o le a, o lou tino e ese lava le auala na fau ai e le Atua ia koiga tino faapenei. E ilikaka tele lava e pii ai se mea faapena, a. O Toleafoa, E le mafai, ou te le faasausau tina. O le ala lena lea ou te fai atu ai, ou te taumafai foi le, ia, ae fai mai, ia, faamalulu mai loa si tina, a. Ia, ae sau loa ma lana tama ma ana mea pikaliga finale, fai mai loa le tina, Alose! Ia, ia magalo atu lava le tina le ma talanoaga ma ma o atu, ua o faatasi lava latou. Ona nofonofo lava lea ma ofo lamalama, pe le a se taimi e ave ai le tupe lea ma si tina, a. Ia, o se valevale lea ua alu tala lau tupe i le masini. Faapea, tau faatele ai se seleni e ave ma si tina lou alofa finale la e ta te iloa ia. Ae ou te vaai atu i le tina, e le, e le ano mai le tulaga lena a. Na ou iloa loa lea i ai, ia atonu lava e le o, e le o lea a. Atonu foi sa ese foi lou mafaufau i ai. Ia ona ou nofo lea o mafaufau, e faapena la nai tamaiti ia ua tupu ai nei le faalavelave. O lea la ua oo mai nei le tulaga lenei, na omai lava laua ma le laua loto mama. A. Ia, e aoga foi i nai matua e ono tamaiti nei, a. Aua le tuulafoaiina tamaiti. Ia, ua faafetai ua alu tagata ma ave le toga. Ia, e le o le emo ifo o le ata, ua alu tagata ma avatu ma tamaiti. E le gata i le avatu tamaiti, o avatu e fai se mea e faaletonu nai tamaiti. Ae ou te fai atu Toleafoa, mataulia foi lea sa i ai lava le faamalosi lea na fai i taimi tulai mai le HRPP e matuai omai leoleo e sasaka mai ki nei foi lele pe a le o le aoga, a, pe a le o le aoga. A o le mea lea ua vaai atu nei, ia ua oo lava i taimi o aoga a lea lava e omai lava tamaiti ma nei lava mea tuai o velikaliga, o mea faapena. Aua le o le aoga Toleafoa. Ainu o te le tio. Aua ne i tatou lafo le pua i nai fanau faapena. O le, o le, o le ie le ola i nai latou foi aiga. Aua o le tala foi lena e mafua ai ona faigata le aufaipolitiki ona fai se fuafuaga o mea faapenei. Ainu, e au le tauola, au le fa... O tagata uma e faapena, e i ai aiga ua faamanuiaina e le Atua ma latou fanau. Ia, e o, e o latou fanau ai lelei ma... Ae a nai ia fanau ainu? Nai fanau lea e te alu atu i luma o le faleoloa, la, la lou vaai faatagata, tagata taitaia le atunuu? La lou vaai faatagata e te iloa o lo o ia oe se taitaiga? Ia, aua la ne i faapea ta te manatu faatauagavale. E ui lava i tulaga o lo o tutupu mai ai nuu, ae ao lava ona puipuia. Aua o le alatupe lea o sia tama ma sia tinā o lo o faia ma latou fanau. Ou te le taitai mafai ona ou tautala ai nuu, leaga ou te iloa e moomia e tagata le seleni. Mataulia Toleafoa e una'i muamua tamaiti o le aoga. Mataulia lea ua aooga fua tamaiti. O muamua tamaiti o le aoga pei o le mea lea na faamalosi mai ai i vaitaimi o le HRPP na faatoa mai ai loa lea i le taimi ua tuai le aoga fai faatauga ia Toleafoa. E sao. A o isi aiga e le sao ai nuu. E faafefea ona ola e moomia le tupe? O lea la ou te talanoa au ia ma lou loto mamā lava, ou te lē taliaina. O ai e gafa ma mea nei? O le tatou Malo. Lea la sauni lelei e Doctor Tuilaepa le kola. Malie la. Sauni lelei le kola o tulaga ia o le faaitiitia o le O le tulaga o le soifua taugata mativa. ia i totonu o Samoa. O i e te iloa ai mo mea o taitai o lo latou vaai mo le agai i luma. Aua o lea ou te iloa, a mafai e Doctor Tuilaepa le kola, e saofaga la le mea lea e te saunoa mai ai. Ioe, e o e faamuamua le aoga lea ma o atu seleni e avatu e le Malo. Malie la. E o e faamuamua mea la e avatu seleni. A o le faalavelave la, e le se mea i nuu. E faafefea ona e tau sasa ma sasa ma sasa ae leai se mea o fai i ai. Pau la, ou te le, o au ia ou te talitonu, mea ia e o ai tamaiti e tau faatau ni mea e maua ai nai tupe e ave i nai loto matua, ou te matuai taliaina e nuu. Ou te le tilotilo, a ou tilotilo i nai fanau ua faamanuiaina, ia e le tio se isi ua faamanuiaina ona o le a? O le galulue. Ae le tutusa ai nai nuu. O nai isi na faapena mai a latou. O i la, tatou te faitaulaga uma lava i nuu. O e e tele tupe, o e feoloolo tupe, ma e e leai ni tupe. Tagata la e taitaia e vaai uma lava ia lagotasia tagata e tele tupe, tagata e feoloolo tupe, ma nai tamaiti ia lea e te saunoa ai. A so se taimi e te vaai ai, o te le taitai ona ou faitio, a i ai se tupe, o avea i ai, i ai se mea e finale o te faataua ai nuu, ona o lou agaga, o au tonu lava la e faatau mai. O Iesu tonu lava la i nuu. O i e apalai ai loa le agaga lena o le Alii, e alofa ia i mativa. Ia, la ta te vaai ai nai isi tagata faatau, e aisi atu loa se isi ave loa le tupe, faafetai. Faafetai i na tagata. A, ia, pei o le tulaga na i ai i nuu, pei o le tulaga lea i nei, pei lea tau tu mai le tatou Malo, o mea ia e fai e le tatou Malo. Ia, afai ua misi le kola a le Afioga i le Taitai Sili i lenei tausaga, ia tatou onosai. E iloa pe alu alu tavili tavili i le tatou mataupu, ae toe maua le tatou kola i se isi taimi, ae tatou onosai. A o lo o tali atu nai nuu, ou te faamalulu atu lava i le au faafofoga, ou te faamalulu atu foi i lau Afioga i nuu, leai o le tali atu a le Atua, o le tali lena ou te talitonu ai, ia tutusa, pe te mativa pe a, ia maua i se faamanuiaga o le tagata lea i lou taitaiga i nuu ma le faaulafa. Malo faafetai. Ia, talitonu foi, ia o tala atu na i inei i Samoa i le tatou atunuu. Ia e le uma lava lou lou a foi lou fiafia i le aulelei o le faaitu lea na matou o i ai. A, a o lea foi la e tusi mai ai ia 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 Moemalo Tanielu Tito, ua galo iā oe o māua ma Oli ma a, ua lau mai latou e omai mai tua i o i le ia vaai outou. Ua ou fai atu ia Toleafoa, sa tatau lava ona ou tago e live le mea lea tatou te omai ai, se i tilotilo mai ai foi paaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua o e afifio mai i le faaitu lea, oka se manaia o tou faaitu, manaia foi le mama, ia faapena foi mo mea o togalaau le auala tele. Masalo o se isi taimi ou te toe alu ai, ia o le a tago loa e live atu, se i tou tilotilo mai ai i le manaia ma le aulelei o tou siosiomaga i o i tua i le la itu. Pau lava le mea, fai kelesi mamao. Ia, ui lea, ia o tala atu na. E le, e le taulia le mamao. E. Taulia le, a, e te vaai atu i le isi tusitusiga na i ai, a, fai mai, ia ulufale mai le lalelei o Aleipata. Ia, e te talitonu ai nu, a, ia e faapena foi isi itu o le tatou motu. Ia ona e le i oo atu le ta. Ioe, lea ua avatu muamua le itu i Aleipata lea na Matalia foi a o mea ia lea na mavae ai le faigamalo Pili. Ia, o o ia Atua, a, avatu ai le oso ma le tiapula, a. I nei ia Saga, o le avatu le fua ma le tootoo, a, a o ia Aana, o le avatu le tao ma le otogi. I i la te vaai nei i le mea lea na ta agai ai nei i Atua, o le matua manaia o le eleele mo faiga faatoaga, a. A ia mea tonu ia na vavalo i nai faigamalo ua tea atu, a. Lea la ua oo mai i le taimi nei nu, ia la ua faamaonia. Ia faafetai foi i si o matou aiga, faafetai foi i le finale le fetalaiga ia Tauaaletoa, aemaise foi le faletua ia ma le nofo aiga, aemaise foi ia le ia i latou le agalelei foi i le tatou asiasiga, ia faapena foi ona ou sau e lua lea au niu malulu le tonu o le pusa aisa ma le pokalame, o latou loa inu loa ia niu malulu, ia sa mai oe i le atu Aleipata. Ae momoli atu le faafetai tele lava i le tatou polokalame foi lenei afiafi. Ia, lea ua outou vaai ai ua i ai nai suiga o le tatou polokalame. E nai suiga ia o le a faapena ona siisii i luga le tatou agai i luma. Ia tatou maua le loto, tatou uma ia e feita i tala i le faaleagaina o tatou, ia ua pasia foi na mea, ua uma. E fiu lava mea e... Tatou happy tatou ia. Agai pea tatou. Rina and Lucky, ia lea fai mai ai Nu'u, o a'u foi ou te sau mai Aleipata, ia viia lava le Atua, faamalo ia te outou uma. Talitonu ia i ai se isi taimi e toe alu ai foi se malaga, ia o le a live atu loa, ia po o fea lava le mea lea e o i ai, ia o le a avatu loa, ia o le a foi tou silasila mai i tou foi afioaga, ia aemaise foi nai o tou faasinomaga. E momoli atu ai foi le faamalo ma le faafetai. Ia, e momoli atu foi alofaaga mo Tiumalu matua. Tiumalu matua, ia, o la e, la e pisi le tamaloa e ao le pese o le latou me. Tai lava Tiumalu. Ia, ae talitonu, ia, pe a maua foi se avanoa mo lenei vaiaso, matou te eva atu ai foi ma Tiumalu matua i inei i le tatou ofisa nei. Ia, o lea tou te silasila mai, ia, o lea lava e fau lava le tatou ofisa, ia, aua le faaleleia le tatou auaunaga mo le tou silasila mai, ia, ma tatou feiloai ai foi i luga o le tatou polokalame e pei ona masani ai. Ae momoli atu alofaaga ia te outou uma lava, tama, tina, ia, o uso o tuagane, aemaise foi ia auauna a le Atua, o e o lo o taputapuaia faiva o le Maota Samoa, o viiga o le Atua. Sili lava o tou faafogafoga mai, ia, a o avatu foi se faamatalaga i Samoa nei, pea foi ia maumau salafa, ia fai mai e seki a ia matamatagi, ia, viia le Atua ia te outou uma, faapea foi faafogafoga mai foi ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma Julia, ia, pau lava le mea o le matou le iloa po o fea outou afioaga, ia, ma fea foi outou. O Samusu, ia, ioe, Julia. Ia, ae o lea e molimau atu, oka se aulelei ma le manaia, ia amata atu lava i Tiavea, ia tau lava i o i Satitoa, Satitoa sa ma o i ai i nei aso, oka se aulelei o mea uma lava sa sa i ai, ia, aemaise foi le matafiafia o le mamalu o so tatou atunuu. I nei lava ia i Samoa nei, mo te molimau soo atu, leai lava ni faaletonu. O lo o fealofani tagata i Samoa nei, pe FASA, pe SUPO, pe HRPP, po o le a, fealofani lava tagata Samoa nei latou. A o tagata mai atunuu e mamao, o latou na lea e tale pea le filemu o le atunuu lenei o Samoa, si o tatou atunuu pele i le loto ma le mafaufau ma agaga. Folafolaga foi la e aumai i atunuu e mamao ia maua, e leai ma ni mea faapena o tupu i nei. Ua tele lea tou, ia, lea ua alu le fa ma vaiaso i nei. E le, na o le pau lava le mea ou te iloa ai, tagata o le Maota, malo tausala! Malo tausala! E le gata i na inu, e le faalogologo lava tagata Samoa i tatou polokalame ia mai fafo. Malie lava. E faalogologo lava latou ia i polokalame nei a tatou i nei. E le faalogologo lava latou ia i polokalame ia i fafo. Ua lau o latou malamalama. Ae nai tagata ia matou ia mai fafo, ua matou maooga i faiga o nei tagata. Malie Ae lava. i nei Samoa ma le molimau atu, ia e atamamai lava tatou atunuu. Toatele lava, ia e tolaiti lava i finale ona o tatou ia i tatou polokalame ia i nei Samoa, ia lea ua maua le avanoa ou te i ai nei, ia o lea foi ua vaai i le tele foi o le latou taufaaleaga o lo o fai. Ia atonu e aoga foi lou nofo i inei, ia e faapena ona ou vaai ai. O se taimi o tuutuu atu i totonu lau, o lau, o le a foi le igoa, o lau kole i totonu, tuutuu atu i totonu lau taavale i totonu, ia faapena ona matou faatasi ma latou i se taimi. Ia ou te talitonu foi lava e matou te talanoa i se taimi ma faufautua foi i ai, e ese le manaia o le galuega, logologo si o tatou atunuu, ia ae fai mea sao ai nu, Ioe. tala ma faamalamalama i mea sao, mea e viia ai le Alii. Ia, ofa lou taulaga mo le Alii e ala i lou faasalalau. Ae i ai lava le isi alii faasalalau na, e i ai le taimi ou te maua ai na, ona ou talanoa loa lea i ai, fai faalelei, manaia ou taumafaiga. E ui te alu faapena e, na e te laitiiti, e te le i taitai lava i luga o le tulaga, ae manaia, taumafai, taumafai tautala i mea sao. E ui te tautala i ni tulaga foi nale, ia e ona masania ai, e te oo atu i luga ua leaga faia lou tulaga. O lau na vaai i ai, ou te faufautua i ai i nuu, ia aua e leai se latou mea e mafai ona fai, e leai ma sou paopao mo nei tagata. A na o lau fautuaga e avatu i ai, mo se lelei mo latou ai nuu ma le faaaloalo. Malo faafetai. Ia, o le tatou polokalame lena mo lenei afiafi. Momoli atu ai le faamalo ma le faafetai i paaga uma a le Maota Samoa, viiga o le Atua i tafa e fia o lenei kelope o lo o mafuta mai ai, ia a o lo o manuia foi le tatou Taitai, le Afioga i le Taitai Sili, ia o i lea ua malolo tu ai. Te iloa lea o le a faaulu ai foi i ma le ma matafale. Manu ave se vata lipoti lea. O le matua lelei a le malu o le toeaina. O le matua mea strong lava le aufaipese a le toeaina so le viia le Alii ona o siufofoga o le o lana fanau e momoli ai le viiga i le Atua. A. Le isi vaega taua ino. Na faamatala le toeaina ia te au le amataga o lona, a, lona aiga. Na amata i le musika. Ia, o lea la na fai ai lona tala, ta te amata i viiga o le Atua, ia ta te uma foi i viiga o le Atua. A, ia o laua isi matua ua matutua lava, ae pepese i totonu o le aufaipese. Malie lava. Ua ta vaai atu foi lena le i a le aufaipese. A, e liliu foi a faamaualuga le toeaina pe a talanoa i viiga o le Atua. A, e ese le Matua manaia. lelei lava o leo o le aufaipese a toeaiina sole. Ia aemaise lava o si ona alo o lo o faatautaia i nuu. A, te talitonu lava ia, e viia le Atua, e le se viiga o se isi, ae viia le Alii. Ae pei o lona faamatalaga, o i na o ata ai, a, leva ona tapena e le Atua le Afioga i le Taitai Sili a Dr. Tuilaepa. Ia atonu foi a e leai se isi e atoatoa ai nuu, tele foi ia mau faamatalaga ma nei tulaga, ia o tulaga lava ia lelei o Samoa i ala mea faapolokiki. Ae talanoa lava oe ia Tuilaepa lava ia, e te iloa se tama e tailo foi i lau tama pe mo lea tama. Malie lava. E sao lona tautalaga, sao foi le fautuaga, sao foi ma mea na aoaoina ina ia e fesoasoani ai foi i le tatou atunuu. Ia mo se molimau atu lena ina ua ta oo i tulaga o le aufaipese lea lea le se Momoli saunoa foi ai. le faamalo ma le faafetai i le Afioga i le alii faipule ia Lenatai Vita Tamapua ma Tai si ona lava faletua. Lenatai, Tai lava le ma lona agalelei masiofo. mai nei faigamalaga. Ia Tai lava viia le le agalelei. Atua ma faatutumu atu mea faagaogao ia ona o le tou agalelei mai lenei faigamalaga. Ia o le manatua o le agalelei o lea, ia faamalau atu ua toa ua tele le agalelei a ua ua le ua le lelei la ka mafaufau foi le manatua ia a o le manatua ua tele ua ova ua lasi ma atulasi le agalelei o le mamalu o so tatou atunuu i le faigamalaga nei. Faamanuia atu le Atua i mea ua faagaogao ona o le tou agalelei ma le tou alofa mai ia te i maua ma le nofo ai i Samoa nei, ia ona o nisi foi o, o, o tulaga faaleaiga. Ia ae i le matou api o foliga faapea foi i luga o le tatou YouTube, ia faafetai lava le lagolago mai. Toa Mataio, ia faafetai lava. Faamanuia atu le Atua i faiga malologa o lenei po, aemaise foi faasausauga o lenei po, se taimi foi fai ni malologa, ia agalelei atu le Atua ia te outou, maua ni ni miti malie e viia ai le Atua ia te outou. Momoli foi le faamalo ma le faafetai tele lava i auauna a le Atua, tama ma tina matutua, malo lava le tapuai ia te outou, malo tatalo. Ia faamanuia tele atu le Atua ia te outou tama tina, ia aemaise foi auauna a le Atua ma nai o latou faletua. Manuia lenei po ma ona faigamalologa, tatou feiloai foi i le aso a taeao. Masalo po o le aso a taeao o le a maua ai se tatou avanoa se o le a tuu ai ia le malu malosi a Tiumalu la e fai i o i le latou aufaipese a. Ia ae afio mai tatou mafuta atu i inei e maua ai foi nisi tala ia mai le la foi faaitua Tiumalu latou, Tiumalu matua ia Toleafoa. Ia ae o le tala. Tulaga na inu a maea foi le faamasinoga a le fetalaiga ia Vaelua, ou te iloa foi mo lana malologa tatou. Ia, a maea le faamasinoga foi le afioga i le alii faipule ia Vaelua, ia o le a maua foi lona avanoa e afio mai ai i luga i le tatou polokalame nei e momoli atu sana faamalo ma sana faafetai i lau tapuaiga mamalu Samoa. E le kea lava Vaelua pe faipule pe le faipule, a ia fai le mea moni ma le tonu ma le faamaoni e lelei foi mo isi o e o lo o taumafai ia ma fia auai foi i lenei mea o le o le faipule, a tauva mo le faipule. Ia aua le togitupea ia nai tagata ae fai le mea sao. A sau lava ua e au ou vae ua au, a sau lava e leai e le... Ia a o le mea lea o le alu ma le, ma le, ma le 100,000 alii e totogi ai palota oka. Ia ae faafetai Samoa, afai foi ua i ai se tala ua le tautamalii i lau faafofogaaga, ia fale ia i le fale o le Atua lou finagalo e magalo ai le auaunaga i lenei foi po. Manuia le po i lau Afioga Tupai o le Vaililigi Faasalafa Tapuai Kuka, aemaise foi Silia Ieremia, Aso Vale Faalavaau Aso Vale, alofa tele atu, Ama Semaia, Joyce Leau, ia aemaise foi o Onofitu Fuimaono, Semilona Afa, Afatasi Mauga, ia Simoli Solomona, ia ma outou uma, Evile Solomona, alofa atu ia te outou uma lava, faasoifua ia Samoa, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Samoa nei. E o tele fatufua o se tala pe si i se matalalanga Aua e alalanga mai lava mauga ma papa E vateatea ma le sami se i fesili atu pe la te iloa Ae tali mai o le lagi se wala e le i oe la'u Samoa. Ua tuana'i atu ava ma atuvasa o faigata E le toe fia manatua auā Samoa i le pologa. Na foa ai e le Atua papa o le punavai ola mo Samoa. Pehei tapipi na tali o puapuaga. E le tau faafuluina le maa o Sofia o faiva o le tai. Tuila e pa ua malie malo, ua malie o a faafetai. Lou soifua tautua mo Samoa ua loaloa tausaga. O oe o le toe Iutaia upu fai o Samoa mai le amataga. E ui lava i ni fita ua vae manua i le nofoaiga, ae mamau pea o lago o le vaa o le Atua na te taitaina. E iloa lava o le tautai poto ia solouloua. E taui mai le lagi lou soifua tautua. Le hei tapipi alo ia i ou faiva ia faatamali'i ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua. tatau mo se lumanai manuia. E le pau fua se gatau o lotou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lotou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Momoli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota. E le tau faailoaina auā e gagana o galuega. Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa. Ua tumapuʻe ai taua i motu uma o le Pasefika. Sui faipule uma o le HRPP, malo tautua. E le galo lo tou sao tau mo se lumanai manuia. E le pau fua se gatau o lotou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lotou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Sui faipule uma o le HRPP, malo tautua. E le galo lo tou sao tau mo se lumanai manuia. E le pau fua se gatau o lotou afu i le palapala. E silasila mai le Atua. Mai a malie se i toe seu silasila Le heita pipi e tautai lo tatou sa Le heita pipi Alo ia i ou faiva Ia faatamali'i Ua e masani ai lava Ia tasi o le loto Ma faamuamua pea le Atua O le a upega na E te tau ai o le taua Le heita pipi Alo ia i ou faiva Ia faatamali'i Ua e masani ai lava Ia tasi o le loto Ma faamuamua pea le Atua O le a upega na E te tau ai o le taua Le heita pipi Alo ia i ou faiva Ia faatamali'i Ua e masani ai lava Ia tasi o le loto Ma faamuamua pea le Atua O le a upega na E te tau ai o le taua Le heita pipi Alo ia i ou faiva Ia faatamali'i Ua e masani ai lava Ia tasi o le loto Ma faamuamua pea le Atua O le a upega na E te tau ai o le taua.